Шупашкар районӗнче пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанать. Ҫывӑх вӑхӑтра 40 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле кунта. Вӗсем тата халӑха канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем пирки Шупашкар районӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетсе ҫитес вӑхӑтра мӗн тумалли ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ тухса калаҫакансем. Тӗллевсем курӑмлӑ. Наци проекчӗсемпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Администраци пуҫлӑхӗ Владимир Димитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, районта пурӗ 40 инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Ҫывӑх вӑхӑтра теплица, выльӑх-чӗрлӗх комплексӗсем хута каймалла. Ял хуҫалӑх продукцине упрамалли цех, органика им-ҫамне хатӗрлекен завод тумалла. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма ҫур ҫулта 143 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе пуҫӑнакан фермер программӑпа пӗр хуҫалӑх ҫырла лартса ӳстерме 1,5 миллион тенкӗне тивӗҫнӗ. Шупашкар районӗнче пӗчӗк тата вӑтам бизнеса та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Колосок пӗрлешӳ 15 ҫул ӗнтӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ҫынсене районта хавхалантарма манмаҫҫӗ. Маттуррисене патшалӑх та асӑрхать. Валентина Гаврилова тӗп технолог республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗпе сехетне тивӗҫрӗ. Ҫак награда манӑн кӑна мар, пӗтӗм коллективӑн. Тавтапуҫ пӗтӗм коллектива мана тытса пулӑшса пынишӗн. Малалла та пӗрле ӗҫлесе аталанса, малалла йӗркелесе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Сцена ҫине ҫурт-йӗр тума май паракан документа нумай ачаллине тата ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫне ӗнентерекен свидетельствӑсем илме те тухрӗҫ. Вӗсене Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ветерански параҫҫӗ тата ӗҫ пенсийӗ ҫумне вӑл хушса пулать. Ҫавӑнпа пире вӑл лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Канашлура район хастарӗсем те сӑмах илчӗҫ. Пӗрне шкул ҫукки канӑҫ памасть пулсан, тепри такӑр ҫул сарса пама ыйтрӗ. Кашнине тимлӗн итлерӗҫ ертӳҫӗсем. Районсенче йӗркелекен ҫакнашкал тӗлпулусем вырӑнта пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне лайӑхрах пӗлме пулӑшнине палӑртнӑ май ҫивӗч ыйтусене шута илсе татӑклӑ хурав ҫывӑх вӑхӑтра пама шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.